Kuidas siis maratoniks ettevalmistus läinud on? Ettevalmistused on läinud väga-väga hoogsalt. Me oleme teinud palju trenni. Pirita ringrajal, see on ju ring. ja ütleme, et nagu meie treener ikka ütleb, head vormi on raske varjata. Et meid hakkab väga näha olema. Palju siis läbisõit on? Võt, seda ma ei ole nüüd küll arvutanud. Aga ütleme, et sükkene 8-kildised korrad olid küll. Tegime. Ja 10-sed, jah. Mis mõttega lähed rajale nüüd? Kodanikud, kes seda ma vaatan, mis juhtub. Põnevusega. Tegelikult ma ju tean, eelmine aasta me käisime ka ja suusatsime 12 kilometrit. 8 minutit. Et siis olid muidugi olud nii halvad, et sammal tuli vastu ju, kui rajas sõita, aga seekord on ju päris lumi. Lootused suured. Ei no, selles mõttes, et kindlasti ma saan seda suusatamist rohkem nautida kui eelmine aasta. Aga me ei kavatse hullu panna, võtame rahulikult. Seda oskust meil nüüd nii palju ole, et hullu panna. Täna oli... me arvasime, et me jalutame selle teekord jälle maha, nagu eelmine 12 kilometrit, aga ei, me saame öelda, et me suusatasime. Jaa, aga kogu aeg suusatasime. Jaa, kogu aeg suusatasime ja... Ja muud ei teinud, kui suusatasime. Kuna rada oli väga-väga hea ilma olulikult väga suure päraselt, siis meil ei olnud üldse raskusi. Et põhimõtteliselt me saime kogu oma tehnika rakendada ja meie stiilipunktid läksid kõik maksimumi peale kirja. Ja vaat, et kui just midagi soovitada järgmiseks aastaks, et siis võibolla neid tõuse võiks vähem olla. Neid tõuse peaks olema. Teinikene vähemaks, jah. Jah, keegi võiks need mäed seal maha tünda. Jah, sest et meie treener Ave Ojasool pani sellise hea määrde alle, et kui siin oleks olnud ainult üks taskumine. Ma olis 20 minutiga minisid olnud lihtsalt, sest et see nii hästi lõpus. Vägev. Aitäh! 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 Suusarõõm!